Тин кӑна алла диплом илнӗ ҫамрӑк специалиста ӗҫлеме хӑнӑхма пӗрре те ҫӑмӑл мар. Яшсемпе хӗрсем йывӑрлӑхран хӑраса ӗҫе пӑрахни те тӗл пулать. Нумай ҫул ӗҫлекенсем вӗсене вӗрентсе пырсан самай ҫӑмӑлрах пулӗччӗ ҫамрӑксене. Ҫак тӗллевпе республикӑра ятарлӑ конкурс пуҫарнӑ. Ӑмӑртура ҫӗнтернисене правительство шайӗнче чысларӗҫ. Унта тӗрлӗ тытӑмри ҫынсем пулчӗҫ. Кашни пӗрлешӗвӗн, кашни ӗҫ ушкӑнӗн хӑйӗн йӑли-йӗрки. Кирек мӗнле ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхне пӗлсе ҫитме те вӑхӑт кирлӗ. Юнашар аслӑ юлташсем, вӗрентсе пыракансем пулсан вара ҫамрӑксем хӑвӑртрах туптанӗччӗҫ. Ҫакна кура пӗрле ӗҫлекен вӗрентӳҫӗсене патшалӑх шайӗнче хавхалантарма шутланӑ. Ырӑ ӗҫе анлӑрах сарас тесе конкурс та йӗркеленӗ. Конкурса 36 ӗҫ тӑратнӑ. Ку организацисем, предприятисем Чӑваш Республикинче ӗҫлекенсем. Вӗсенчен чи нумайӑшӗ бюджет учрежденийӗсем. Ҫав хушӑрах коммерци секторӗнче ӗҫлекен 5 предприяти хутшӑнчӗҫ. Вӗсен проекчӗсем питӗ интереслӗ пулчӗҫ. Ҫак конкурс ҫамрӑк специалистсене ӗҫе явӑҫтарма пулӑшать, тата професси илемне кӑтартать. Ӑмӑртура палӑрнисем тӗрлӗ енпе тӑрӑшаҫҫӗ пулин те пӗр-пӗрин ӗҫӗнче усӑллӑ япаласем нумай тупрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята Шупашкарти 45-мӗш шкул тивӗҫрӗ. Пирӗн опытпа вӗрентӳ организацисене ҫеҫ мар, ытти тытӑмра та усӑ курма пулать. Конкурс йӗркелӳҫисене тавтапуҫ, халӗ Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртӑва хатӗрленетпӗр. Ҫамрӑк специалистсене ӗҫ йӗркине хӑнӑхтарма, ӗҫтешсемпе пӗрле пӗр чӗлхе тупма, професси ӑсталӑхне аталантарма пулӑшакан тухӑҫлӑ проектсем сахал мар пулчӗҫ конкурсра. Пирӗн валли иккӗмӗш вырӑн вӑл питӗ савӑнӑҫлӑ. Эпир шутлатпӑр, тепӗр ҫул пӗрремӗш вырӑн йышӑнатпӑр. Пирӗн организаци валли ку питӗ пӗлтерӗшлӗ. Хамӑр мӗн шутланине каларӑм. Нумай калама, конечно, вӑхӑчӗ пулмарӗ. Тӑрӑшса ӗҫлесен кӑтарту пулатех. Ӗҫе алла илме пулӑшакан вӗрентӳҫӗсен юхӑмӗ ҫӗнӗ саманана тивӗҫлӗ кадрсем самаях хатӗрленӗ. Ҫитес ҫул конкурс тӗрлӗ номинаципе иртӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакан пӗрлешӳсен йышӗ те ӳсмелле.